Fáilte roimh arás. Welcome back. Follow me, Mish Gaeilge. Let's learn Irish. Level A1 Topic 3, so Level A1 Topic 3, Rannóg Cuid, Cúrsaí Teaghlaigh Cuid hAon. So Section 5, Household Matters or Family Matters, Part 1, focusing on Labhairt, speaking. Agus sa Rannóg seo, ba míad ag múna ólas a lurg agus a thuairt faoi de Teaghlach. How to give information and ask for information about your family. Teaghlach, vocabulary. On Teaghlach, the household or the family comes from the word teagh. So traditional Irish society thought of the family as the extended family of 3 generations, which would have included grandparents, parents, and children, rather than the conjugal family of 2 generations that we tend to focus on nowadays. An chláin, children or offspring, and an chláin specifically refers to your children. Sometimes people take it to mean family, but technically no, it refers literally to children or offspring. Ahir, father. Máthir, mother. Drahar, brother. Drafur, sister. And we'll go through these one more time. This time I'll have you repeat them after me. An Teaghlach, an Teaghlach, an Teaghlach. An chláin, an chláin, an chláin. Ahir, ahir, ahir. Máthir, máthir, máthir. Drahar, drahar, drahar. Drafur, drafur, drafur. And drahar and drafur are 2 words that have quite different pronunciations in the other canúns. So if you're interested in pronouncing them using Gaeilge or Gaeilge Chonach, check out teaghlach.ie and you'll be able to hear the pronunciation there. An Teaghlach, vocabulary continued. Tishmahor, tishmahor, parent. Tishmahori, parents. Mach, a son. Ineen, a daughter. Shanahar, grandfather. We also use the word dado. Shanwahar, grandmother, and also use the word mamo. So repeat after me on Teaghlach. Tishmahor, tishmahor, tishmahor. Tishmahori, tishmahori, tishmahori. Mach, mach, mach. Ineen, ineen, ineen. Shanahar, shanahar, shanahar. Shanwahar, shanwahar, shanwahar. An Teaghlach Simpson, the Simpson family. So here we have the Simpson family, and we'll go through the different members of the family and we'll name their relationship to the other members of the family. Starting off with Homer. So Ahir, Lisa agus Bart. Tishmahor, Lisa agus Bart. Farcéile, Marge. And Mach, Grandpa. So these are the relations he has with each of the different family members. Agus inis, cúpla ceist faoi Homer. On Ahir é, is he a father? And you can answer that with sha or niha. He is or he is not. On Ahir é,
se. An tuismitheoir é. An tuismitheoir é. An fear céile é. And again, you can answer with se, ní ha, or is fear céile é. Usually we would answer with the shortened version of the response. An mac é. An mac é. Agus inis Marge. Máthair, Lisa agus Bart. Tuismitheoir, Lisa agus Bart. Bean chéile, Homer. An máthair í. Se, ní ha. So, an máthair í, se. Is máthair í. An tuismitheoir í. An bean chéile í. Agus inis Bart. Mac Homer agus Marge. Páiste Homer agus Marge. Drahar le Lisa. Garbhach Grandpa. Garbhach grandson. So Bart an mac é. Se. An páiste é. An drahar é. Agus Lisa. Inín Homer agus Marge. Páiste Homer agus Marge. Drafór Bart. Gar inín Grandpa, so granddaughter, gar inín Grandpa. Agus inis an inín í, se. An páiste í, se. An drafór í. An gar inín í. Agus inis, cé sin, who's this? Grandpa. Ahar Homer. Sean ahar Lisa agus Bart. An ahar é. Se. An sean ahar é. Se. Agus inis an ball dearnach den Teaghlach, Maggie. Jan Cúrsaíos arthú díreach cosú leis na Cúrsaíos atá déanta na ball eile den Teaghlach. So, give a description of Maggie just like the ones that we did of the other members of the family. Beag an bilóg an Teaghlach fear nó bregach uait den gníomhaíocht seo. You'll need the handout on Teaghlach, the household, true or false for this activity. Fear nó bregach. Lé na rátí seo Alanis. Read the following statements. Tá siad bunathe na pictiúr hús. They're based on the pictures above. An bhfuil na rátíis fear nó bregach. Are the statements true or false? Cur circle timple an vragra ceart. Put a circle around the correct answer. An sin lay na rátíis amach os ord. And then read the statements out loud. Beg na fragraí ag dera an hAon. So the answers will be at the end of the video. Fear nó bregach. Ifir hAon is é Joe far Céile Maria. Ifir dó tá Maria agus Sean posta. Ifir trí is trafúracha iad Anna agus Bríd. Ifir chathair tá Trish agus Sean scartha. Ifir cúig is é Alec, Ahar, John agus David. Agus ifir sé is iad Rory agus Muirish páistí Alec. Fear nó bregach lean. Ifir seacht is é Frank Drahar Rory. Ifir a hocht is bantrach I Maria. Ifir a naí is é Alan, Ahar, Rory agus Muirish. Ifir a de is I Maria, Sean, Ahar, Anna. Ifir a héindeag is trafúracha iad Ciara agus Emma. Ifir a dóideag is iad Alan agus Maria, Tuismitheoirí Frank agus Anna.
Agus inis freagraí fíor nó bregach, the answers to the handout, true or false. Is é Joe fear Céile Maria, tá sé sin bregach. Tá Maria agus Seán pósta, tá sé sin bregach. Is trafúracha iad Anna agus Bríd, tá sé sin bregach freisin. Tá Trish agus Seán scartha, is bregach é sin. Is é Alec ahar John agus David, tá sé sin fíor. Is iad Rory agus Muiris páistí Alec, tá sé sin bregach. Agus na freagraí eile, is é Frank Trahar, Rory, tá sé sin bregach. Is bantrach í Maria, tá sé sin fíor. Is é Alan agus ahar, Rory agus Muiris, tá sé sin bregach. Is í Maria Shanahar Anna, tá sé sin bregach. Is drafúracha iad Ciara agus Emma, tá sé sin fíor. Is iad Alan agus Maria Tishmahori, tá sé sin fíor. Canas Sarai live. How did you get along? And this is just a quick shot of the answers for fear no bregach, so you can double check them. Stop the video for a moment. An bhfuil clán agat. Úsáid clán chun tagart de fáistí. So they use the word clán to refer to children. An bhfuil clán agat. An bhfuil páistí agat. So clán specifically refers to having children. Oftentimes people mistake it and use the word as family. Do you have family? But they mean specifically, do you have children? So, tá páistí agam nó again. We have children. I have children. Tá clán agam nó again. Níl páistí bith agam again. Tá muid ag súil le páiste eile. We're expecting another child. So repeat after me. Tá páistí agam. Tá páistí again. Tá clán agam. Tá clán again. Níl páistí agam. Níl páistí again. Níl páistí bit agam. I have no children at all. Níl páistí bit again. Tá muid ag súil le páiste. Tá muid ag súil le páiste eile. So we are expecting a child or we are expecting another child. And now it's your turn to answer the questions. An bhfuil clán agat? An bhfuil páistí agat? An bhfuil clán agat? An bhfuil páistí agat? An bhfuil páistí agat. An réamhachail egg, the preposition egg. Úsáidtear an réamhachail egg chuna rá go bhfuil rud éigin agat. So we use the preposition egg to say that you have something. For example, tá peann agam, I have a pen. Tá billóg agam, I have a sheet of paper. Tá mála agam, I have a bag. And the question would be, an bhfuil mac agat? Do you have a son? An bhfuil mac agat? And you would answer that with tá mac agam. Tá mac agam. And now we'll practice answering these questions. An bhfuil inín agat? An bhfuil inín agat? An bhfuil drahar agat? An bhfuil drahar agat? An bhfuil drafúr agat? An bhfuil drafúr agat? Can you think of any other questions you might make using the same construction? And this time I'll have you repeat after me. An bhfuil inín agat? An bhfuil drahar agat? An bhfuil drafúr agat?
And here we have on uha, the singular form of the prepositional pronoun, agum, tá mac agum, I have a son, agut, bhfuil inín agut, do you have a daughter? And then on iver alra, the plural version, a gwyn, tá mac a gwyn, we have a son, bhfuil inín a gwibh, do you, plural, have a daughter? So you'll notice the endings, a gum, a gwyn, a gut, a gwibh. And we also came across this when, if you think of when we say hello, diodit or diogit, diayiv, the similar endings, diogit, diayiv, hello to you singular, hello to you plural. A gut, a gwyn, a gwibh. And here we'll look at some examples. An bhfuil páistí agat una, do you have children, una? Tá beirt fáistí agam, inín amháin agus mac amháin. Yes, I have 2 children, one daughter and one son. An bhfuil tú pósta a líam? Tá an pósta le síle, tá ceathrar páistí a gwyn, mac amháin agus trúr iníanacha. Are you married, Liam? Yes, I'm married to Sheila. We have 4 children, 1 son and 3 daughters. An bhfuil páistí a gwibh, do you have children? Níl páistí ar bith a gwyn go fóill. No, we have no children yet. And now it's your turn. I'll have you read these sentences after me. An bhfuil páistí agat una? Tá beirt fáistí agam, inín amháin agus mac amháin. An bhfuil tú pósta a líam? Tá an pósta le síle, tá ceathrar páistí a gwyn, mac amháin agus trúr iníanacha. An bhfuil páistí a gwibh? Níl páistí ar bith a gwyn go fóill. Cad iad na freagaí, what are the answers? So I'm going to ask you a question and then I'll have you answer it. Pay close attention to the prepositional pronouns that I'm using and answer it with the correct form. An bhfuil páistí agat? An bhfuil clán a gwibh? An bhfuil clán agat? An bhfuil páistí a gwibh? Cé bhéad páiste atá agat? Cé bhéad páiste atá gwibh? And we'll continue on. An bhfuil páistí agat? An bhfuil clán agat? Cé bhéad páiste atá agat? An bhfuil páistí a gwibh? An bhfuil clán a gwibh? Cé bhéad páiste atá agah? Tá ceathrar páistí a gcuin, mar shampla, for example. Beidh an biló Cúrsaí Teaghlaigh lé agus líon uait an gníomhaíocht seo, so you'll need the handout Cúrsaí Teaghlaigh lé agus líon for this activity. Cúrsaí Teaghlaigh lé agus líon. Household matters, read and líon fill in the blanks. So éist leis an mír agus líon na barnaí híos bunathe ar an eolas a gluiseann tú. So listen to the sound file and fill in the blanks below based on the information that you hear. Cloistigh tú an bhír dhá uair, you'll hear the sound file twice. An sin, lé na habartí nó na ceistena amach ó sord, and then read these sentences or questions out loud. Cúrsaí Teaghlaigh lé agus líon. Ibre hain, níl mac ar bith againn. Ibre dó, tá cúig ar páistí againn.
Ibre trí, an bhfuil páistí a gcuibh. Ibre cethair, an bhfuil drafór agat. Ibre cúig, an bhfuil mac a gcuibh. Ibre sé, tá mac a gcuin. Agus arís, ibre hain, níl mac ar bith a gcuin. Ibre dó, tá cúig ar páistí a gcuin. Ibre trí, an bhfuil páistí a gcuibh. Ibre cethair, an bhfuil drafór agat. Ibre cúig, an bhfuil mac a gcuibh. Ibre sé, tá mac a gcuin. Agus lé agus líon ar lean, lé agus líon continued. Ibre seacht, tá cethair páistí a gcuin. Ibre hocht, an bhfuil éon iníonacha a gcuibh. Ibre ní, an bhfuil páistí agat. Ibre de, tá mac amháin agam. Ibre héindeag, an bhfuil drathar agat. Ibre dóideag, níl éon páistí a gcuin. Agus arís, ibre seacht, tá cethair páistí a gcuin. Ibre hocht, an bhfuil éon iníonacha a gcuibh. Ibre ní, an bhfuil páistí agat. Ibre de, tá mac amháin agam. Ibre héindeag, an bhfuil drathar agat. Ibre dóideag, níl éon páistí a gcuin. Agus seo iad na freagraí for lé agus líon, fill in the blanks. Ibre hain, tá cethair páistí a gcuin. Ibre dó, an bhfuil éon iníonacha a gcuibh. Ibre trí, an bhfuil páistí agat. Ibre cethair, tá mac amháin agam. Ibre cúig, an bhfuil drathar agat. Ibre sé, níl éon páistí a gcuin. Ibre seacht, níl mac ar bith agam. Ibre hocht, tá cúig ar páistí a gcuin. Ibre ní, an bhfuil páistí a gcuibh. Ibre de, an bhfuil drafór agat. Ibre héindeag, an bhfuil mac a gcuibh. Ibre dóideag, tá mac a gcuin. Agus sin é cuid hAon, Rannóg cuid, Cúrsaí Teaghlaigh. And that's it for part 1 of section 5, Household Matters, focusing on ólas a lorg agus a thuairt faoi Teaghlach, giving and seeking information about the household or your family. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available, along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacinta.com. Direct links will be in the description box below. Míle buíochas de Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a bhórtan úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc ar a slíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their permission to use the learning resources that are available on their website. Tá súlagam gur bhain sibh tanamhas. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.